Hallelujah. Mandibulise otata bonke, ndibulise omama bonke, ndibulise ifamily kaTata uMthathi, izihlobo zalamama, abamelwane, iruthi yakhe yaseside B, egameni lenkosi Yesu. Amen. Silapha ke ngoku bangcwele, silapha singukhodeta apho uTata uMthathi ebevuka ekuseni ayokuxelengela inyama khona. Haleluya. Nasi inkokheli zombutho, nakutata wethu uTata uPresident wombutho Mr. George ukhona naye ngaphakathi. Sizokwenza ke inkonzo yokwamkela umphanga kaTata wethu uTata uMthathi. Haleluya. Amen. Nditheke xa sawuphume ofisini ndathi umuntu omkhulu wile. Haleluya. Awanga nje mthi apha awanga mphana kuwe umuntu omkhulu. Amen. iBhayibheli ithe inkwenkwezi iyahluka kwenye ngobuqaqawuli. Amen. Yabona inkwenkwezi zininzi ziyalaita kodwa zilayithi ngokufanayo. Haleluya. Xa sizawuqala le nkonzo ndibawela sonke sicengane nenhliziyo sibe lapha. Amen. Xa ndizawubheka enkonzweni ndidla ngokuthi kule yami inhliziyo xa ndizawuphuma pha emacirheni ndithi my heart ndibheke enkonzweni ngoku. Wena njengoba ulibelela uchuku khawusheka apha egeyithini, sheka apha egeyithini ungaphumi undiyeke mna ndowuthandaza. Saphinda sibonane ubuya kwakho. Haleluya. Ndifuna ke sonke apha njengoba sizokwenza inkonzo kaTata uMthathi ndiqonda into yoba sesenza ibentle. Amen. Ngoku ke xa siza kuyiqala le nkonzo sizawuthatha iculo. Amen. Eli lakhe lavunywa yimfene Jemene. Amen. Wathi uThixo kuNoah, thatha ngambini ufake enqanaweni. Wathi usufaka inkunzi ufake nemasi. Haleluya. Kanti xa kufakwa enqanaweni zizawufakwa zonke izilwanyana ezidalwe nguThixo. Kwafakwa nemfene because funeke nayo ingene phi enqanaweni. Amen. Kwafakwa Tata uNtibane nenyoka apha enqanaweni because izwi lithe usufake ngambini inkunzi nemasi. Hallelujah. Hallelujah. But apha enqanaweni njengoba kuhleliwe imfene ithetha ibheka yabona inyoka ngoba inyoka lutshaba lwayo. Yabulunza imfene yasondela inyoka. Imfene yavuma ingoma eyodwa yathi inkosi sihlangene kuyindlu yakho. Sawuthelela kulo Tata uBhacela azothandaza. Amen.
Masithemeleni. Unguthixo uyise. Unguthixo unyana. Unguthixo umoya ingcwele. Osehle ezulu. Sasa nje dali. Ngongqoshe wena kanye. Silapha Nkosi selemile umkhonzi wakho. Sime phambi kwale family abawumthathu. Thina singabantu bakho. Wena unguThixo. Kwakumnyama kweli lizwe. Ithi iBhayibhile wena wafukama phezu kwamanzi. Emveni kwentsuku wena wathetha ngelizwi. Wathi wena makubekho ukhanya. Wadala umuntu emveni koko. Umuntu emveni koko waza nokufa uAdam. Bawona amandla silapha. Silapha Thixo wethu. Silapha kumkani akumkani. Wena unguThixo. Wazi nenhliziyo sonakele. Sonakele kodwa nathi le family. Nakuhlala nakumsika Khodetha. Thixo wethu onamandla onke. Simema wena asikwazi Nkosi ukuyiqhuba Nkosi le program ungekho. Xa sinoyiqhuba ungekho angekhe basive. Siyakumema Nkosi bakhona. Sizothi kubo sivile. Akho mntu noma phambi kwentando yakho. Thixo wethu onamandla. Kodwa intando yakho ibuhlungu kodwa wathi wena. Umuntu umiselwe umuntu awufeke kanye. Thixo wethu onamandla onke siyabonga. Sasathe ngeke usiyekele. NgoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Wethu osezulwini mani bathembo. Yeah.
Amen. Nkosi mfundo zokuthandaza. Ngokusibheka kunabele emntwini. Haleluya. Ukuze unabele emntwini alungise undonakele. Amen. Molota kuphela. Kaloku izwi lenkosi kunabele emntwini. Inhliziyo yomuntu undonakele. Alikho iyeza lenhliziyo ngaphandle kwezwi. Amen. Amen. Sethu ngayo phakathi olungile uyofola. Awufika kubhikho uthi ndikaqanjelwa inhliziyo ngicela iyeza. Akanalo ngoba iyeza lenhliziyo lizwi lenkosi. Haleluya. Amen. Yathi ndibane apha. Sawukhangela intombi asibembini. Ngoba ngiphopho ukunqa. Haleluya. Amen. Awuthatha la deserve into enye. Haleluya. Haleluya. Deserve asibembini. Amen. Amen. Sawukhangela ke kula ncwadi kaYona. Ngesahluko sokuqala. Ngevesi yesibhozo. Ifundeka ngohlobo. Wathi kuye khawusixelele kungekanxaka bani na ukuba sibe nobubi. Uyintoni na umsebenzi wakho? Uvela phi na? Amen. Ncwadi yami yesibini phaya kwincwadi yokumkani bokuqala ngesahluko sokuqala xa iphela ekugqibeleni wathi Solomon kuye hamba ugoduke. Ngosisikelele izwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Khawuthi dwala elimileyo. Sokhatha isandla. Hey!
incwadi okumkani wathi uSolomon kuye, hamba goduke. Haleluya. Amen. Wathi ukhodetha kutata umthathe, hamba ugoduke. Sisiselo mazwi kwifamily katata umthathe. Sizothi kubo namhlanje utata umthathi umndululeni agoduke. iBhayibheli ithe ungumhlaba emhlabeni uyakubuyela phi kwakuwo ngoba ebethathathwe kuwo. Yile nto ngale ncwadi okumkani sisithi kutata umthathi ngaleli mini makagoduke ngoba ebengengowalapha. Amen. Tata undibane apha kusemveni ngoba umzalwane uAdoniya ethathe otshoni bakhe, emveni ngoba uyisethe indoda esawungena esihlalweni sam ndakubhubha nguDavide. Ayomanwabisa nomzalwane lonto mfundisi uHosa wabamba abafafana abafana naye wayokuzunisa osenjukumkani. Haleluya. Yazi xa kuzawubekwa inkokheli, xa kuzawubekwa inkokheli kubakho abantu abenze yabinto. Haleluya. Xa kuzawubekwa inkokheli abantu abevika mnandi bonke. Amen. Benziwa kunomgogwana uAdoniya nelakhe iqumrhu. Haleluya. Wasimisa. Kwakho indoda ebalekayo ebheka kukumkani yathi uvile na uAdoniya ba uyabingelela ngoba usenze ukumkani ngoba ubuthembisile wathi esifundeni sakho indoda ezawungena nguDavide. Amen. Haleluya. Ithi iBhayibheli utata kaAdoniya ngeli xesha kwenzeka yonke lento uyibukele. Haleluya. Wabumzala esiva kabuhlungu ngoba lo mntana wenza into erongo kodwa wambukela. Amen. Kuba ixesha xa ungumntana uthi xa usenza rongo ngokumzala angevi kamnandi athula ngathethi akubukele. Wenzeke loo nto kulo mzalwane. Haleluya. Kodwa xa ndishunqula ibali, haleluya, ekugqibeleni emveni koba senzeke zonke izinto uyikubheka ekhaya wathi uSolomon kuye, hamba ugoduke. Haleluya. Sisothi kutata umthathi makagoduke ebengengowalapha. Haleluya. Femela sekhaya utata umthathi benimbolekiwe bingengowenu. Mzwa kakhodetha utata umthathi benimbolekwe nguThixo bingengowenu. Haleluya. uThixo xa kufika ixesha loba thatha into yakhe uyayithatha. Futhi xa kuthathwa into lo ithathwa kuya kevika kamnandi. Haleluya. Ndabona uThixo njengoba emthathile utata umthathi, umama umthatha kevika kamnandi ngoba inyama yenyama yakhe ithathiwe. Haleluya. But undoqo yena ndifuna ubulela esinoyibulela apha kumama umthathi yinto abayena notata umthathi bohlulwe kukufa. Haleluya. Ngoba xa nifika phakathi sithembe singabefundisi nifika nithethe kakuhle. Tata ndicela uyoqhubela umtshato. Haleluya. Ngethi ithethile sabe tshata notata. Haleluya. Uhambe ke nawe njengomfundisi loqhuba usikelela umtshato. Haleluya. Lo gama umtshato usasikelelwayo sube kusemnandi baqala. Haleluya. Amen. Yabona la ndawo yala mtshato singena kuyo ibuhlungu lanto xa uyimamela kakuhle because xa nifika phambi komfundisi yicela utata umthathi noma umthathi nithi sakwahlula kukufa. Haleluya. But apha emtshatweni sawungena ingxaki zomtshato umva umuntu esithi bendingayolei. Haleluya.
wake wathonye zange ndiqonde mna ndangafuna imtshato ndanganzeswa icawe suthatha kuba kusithi icawa thatha kuba lo mntu umthanda ngoba lo mntu uzakahlulwa kukufa naye. Haleluya. Yabona xa umthatha, haleluya, xa uthatha inkosikazi ngokuyithathayo umthatha lo mntana etumtum. Yabona umthathayo ubuso burawundi. Amen. Ndithi ngokumthathayo ubuse burawundi ifike iphelele. Haleluya. Andithi apha emtshatweni lo ohlule uthatha umthathi nomama khopha. Haleluya. But apha endleleni yomtshato uthatha ukhosi ifike iyaphela. Unibale banefika ipheliswa nguwe. Haleluya. Kaloku iphelile nje befika pheliswa nguwe. Haleluya. Futhi somjonga lo nkosikazi izidleke ziyekile asifana mandulo. Haleluya. Ithangeni imimoya umvumbe esithi mathile ndiyaphuma lo mtshato. Ngoba uthatha umthathi nomama umthathi njengoba bebehamba indlela yomtshato khange zingabikho ingxaki kodwa bamesifingweni basulwa kukufa. Haleluya. Enkosi mama umthathi usigcinela utata umthathi. Bangcwele utata umthathi njengomuntu omdala. Bathandekayo ndithi utata umthathi njengomuntu omdala ebesithi xa afike erenkini afike nithi kutata uba uphuma kwakhe. Haleluya. Ngoba xa ubheke emsebenzini funeka ucate. Amen. Kwathi umfazi wami phaa ndanxiba ndaphelela ndahlohla ndanxibe yento etshoyo ezinto izinxibe ecaweni bathi uyaphi namhlanje ndithi ndiye emsebenzini wathi ube mhle ube nje phofu yena unxibe ayihilu ufake i-makeup newivi yakwakho umsebenzi ndimlofuneke ikatatata ndithawe ndibheke emsebenzini mfazi utheni ngathi ubheke ecaweni ndile umsebenzini wafuneke ndibe mhle ngoba ndiyakuthanda. Haleluya. Xa ngene ofisini wathi ba usemule leqaphu leqebhodi ndithi ngeqaphu ibhodi yami le. Haleluya. Ngoba xa uphuma endlini ubheke emsebenzini funeka ucate. Bayibonge. Hamba kodwa ke tata umthatha. Amen. Kancane sibili bawusongela masibambelana uthi yodwa uyintoni na umsebenzi wakho nasengawe sancokola kuyo apha tata usilo uyintoni na umsebenzi wakho. Haleluya. Jonga xa ufika phaa kwakho emva kwemini uzijonge esipilini uzibuze uthi uyintoni umsebenzi wakho. Haleluya. Santu uzibuze wena ba umsebenzi wami uyintoni. Mayibonge. Sonke siyawazi umsebenzi katata umthathi. Haleluya. Ngoba xa unomsebenzi ufuneka wenze umsebenzi omhle. Haleluya. Because loo nto ndibaleke yakhwela enqanaweni yafikela lezantsi because yazazi yenze rongo. Mayibonge. Endoleni kwayezantsi tata usilo ithi iBhayibhile njengoba inqanaba ihamba kakuhle zajika izinto kwaphuza umoya ngoba kungene omnye umntu apha. Kukho abantu abathi xa bengene ofisini kuphuza umoya. Haleluya. Kukho abantu abathi xa befika emsebenzini ngokube kuzolile awungena uphophe emnyango uphuza umoya eruthini. Waphuza umoya. Abalala umzalwane ulala ezantsi akalala naphezulu ngoba uyazazi uba wenze rongo tata uSiphilima. Hayi amen. Amen. Zakhuntsha impahla zamaxabiso zabahlela ngaphandle. Kwakho umuntu ocingayo wathi hey kulaa meko sikuyo khona umntu obeke wadlula apha. Emani ukhona umntu uphi lo mntu kwakhangelwa kwafika ezantelele kwathiwa thongo rhandini khawuvuke ungowabaphi na abantu wayesile problem sikuyo uyintoni umsebenzi wakho. Amen. Usebenzela utata umthathi lo mbutho. Inxenye yethu sifikela kwaXhego. Haleluya.
sifikele kuthatha umthathi. Bayibonga. Imosi yethu xa sidlule esitakastati siyangena phasi osenga. Sitamasi xa sidlule esitakastati. Haleluya. Futhi ke mama lapha nje asizuyeka udlule emasini. Ngoba siwaqhelile. Haleluya. Sawaqheliswa. Mina ke ngifuna niyazi ke ngokufemela xa nifika kwathatha umthathi ndofuna amasi sawungena ndithi ndimlo wayeqhuba umthandazo. Athi ngubani wena tatani lo wayeqhuba umthandazo ngethabisa ngomsinya. Khawuleza sisusela. Amen. Uthatha umthatha usifundisile. Inhlonipho. Imbeko. Ndifuna ukuthi kumaxhego wami inkokheli zalombutho. Tata uSipeli manje ngolanga bamkhiba. Haleluya. Bawuhambulo bawupresident. Lo mbutho akonto ningasifundisanga yona. Haleluya. Umuntu olilunga kodwa akafundanga uyathanda. Ngoba inkokheli zalapha sisifundise uthando, uxolo. Amen. Baba lendawo uqonda apha sifundiswe uthando. Xa ungene ofisini ubambisana. Haleluya. Amen. Ngani siyasikujonge thina sijonga ubani uzamzima. Haleluya. Amen. Alona anathi konke isibulisa apha sihleli beko abantu batsibalo. Ufundiswe lo nto nomuntu. Wasumtsila usongelwa sihaleluya fa ukwenzeni. Haleluya. Amen. Akubize ke owethu tata. Athi upresident usongelwa ungambulisanga umkhade. Haleluya. Yo khanda kuwe usongelwa ngoba wona khanda umbulisi. Haleluya. Ngoba apha sifundiswa ntoni uthando. Haleluya. Ngifuna ukuthi ndifana silapha bomama nabomama lapha. Amen. Bawela umama oyazi lo lapha. Yazi phenyo ubhuthela abangcwele. Haleluya. Ibuhlungu. Ayibuhlungu bazalwane. Haleluya. Uyabona ngokusise lapha bayayifa bathi abakayifa. Mama lapha uzawuyifa xa sedlula isingcwabo. Yabona xa sedlula isingcwabo uhleli wedwa. Iyabuya iphenyo ubhuthela. Lo gama abantu besangena kubhetere ngoba kusangena abantu. Amen. Konke ndifuna omama ababini bakhawuleze bathi kumama lapha ihambe. Haleluya. Bamxele ngokusuka kukatata akophela kubo. Vuma ivesi ke umama somapha. Iyo zonyamezela. Iyo zonyamezela. or lapha station osebenze noba umthathi iminyaka xa ndinoba iminyaka ndifike ukuba umthathi ngo-2013 uba umthathi kuyena mntu endaziyo ngoba phambi koba ndingene ukusweleka kumye nam yonke
into yam besiza ukuba umthathi yonke indlela ndandiboniswe ukuba umthathi apho ke ndibhalele khona ndibhalele kuwe Manyabuza Manyabuza ufuna ukuthi funa kuqale mna luza kuhlala naye ngoba uza kuhlala nami uza kusebenza nami ndiyindlela ke ndifuna uzofunda pha kum akumandanga ukushiywa mtata zonke izinto ziyasuka ubona uba akukho kulaa ndawo obuhleli kuyo kodwa ndibulela ntonye mama uMthathi awukhombanga ndlela waphinde wajika uhleli kulaa ndawo wawuthe uzohlala kuyo besifika kwakho usamkele njengoba uMthathi yonke into ubungumama ndathi kwenye game ndathi ububuthanda ubungazuvuma uba singene kwakho singanile nje kwakho oqale kwathanda wena unyamezele ke ntombi kule ndawo uhleli kuyo sowunyamezele xa umuntu ongumama ke uyalwa kude kuyotshona ilanga unyamezele sizawuthi ke nendlela yami usibona sibahle sinjena ngesisuka kulo tyalo uhleli kuyo kodwa awunawutsho apho kwayana singomama abashiywe ngotata kubuhlungu akumandanga ingathi xa ifikile le nto ingathi ungathatha imoto uyiqhube awuzazi ubuyaphi na owami umyeni mna ndandijonga naphaa eBlack Hills ngoba kwakutata wasefrijini wayebuyile esihlakula amahlathi phaa eBlack Hills ndandikhangela qoba zambongo ndiyamana uba uMthathi siyalanda ubeka kwimizimba ndandiqomba mhlawumbi ngelishwa ngoba ibhubhe ndingekho ndisesingcwabeni sikabrother wam ndandikhangela phaa ndijonge ingathi ndizambona umyenam uyandiva kodwa ndingazumbona usezawuthatha ithuba usikodwa uzunyamezele uzawubona nxa uphaka mama uMthathi uyiphake iplate yakhe ngokwangekhoyo uyibeke apha wale xa sezithathiwe iplate ishiyeke yomyenakho ithi ke ngokulaa nto andikho eyakho into iyafana neyam ngoba umyeni zange kuthiwe ubhulile njengokuba uMthathi bengagulanga qha iza ngendlela funeka samkele sizama ukuthi mama uMthathi uyinyamezele uzulale ngecala lokhayo uzunyamezele mama uMthathi zakwenza uzawudelelana ngabantwana abo kuba abacela ungcoliswa ngutata wabo kodwa ke ngoku akekho utata wabo bakudelele udelelwe ngabantu bomzi aba babekuthathile bathi inkosikazi yalapho bakulibala wawuthathwe ngabo bakudelele kodwa kufuneka wenze ntoni unyamezele ngoba laa mhla wancediswa idadi walithwala lexuyithwele kwathiwa uzunyamezele uzufihla amanyala walapho amahlazo walapho ungawakhuphi uhlale kunje mama uMthathi ndizama ukuthi ke ndiyakomeleza apha endlini uzomelela apha endlini ungayeki into uqhuphekeke uhambe ezinyaweni zikaba uMthathi ndiyabonga Yesu langa
kwifamily okhethekileyo uManyabuza. Amen. Ngiyanibulisa nonke endlini egameni lenkosi uYesu. Amen. Nake ngibanga uMaqoma. Hayi Wynberg Clement. Amen. Iqondile ukuthi bangahlala phansi ngoba nosingaye apha ebethanda wonke umuntu ebengakhethi ngithetha uthando lobungcwele. Amen. Ebethanda wonke umuntu. Amen. Dilapha kandizuthetha kakhulu umama uThwayelo sethethile. Amen. Uba ndisithi Yesu ulanga lomphefumulo nditsho kuwe eManyawuza sekungabikho nenye into ezakuhlula noThixo. Amen. Sizawuthetha izinto zona. Amen. Kodwa uvule apha uvale apha. Amen. Iza kunceda lonto. Amen. Umamele ungakhawulezi uphendule. Amen. Okay, uyinambithele into ithethwayo. Amen. Ngoba zonke izinto ziyedlula. Nakuthi yayingathi ayisozidlule. Amen. Umyeni wami Nyawuza. Amen. Ndendele pha kwaNyawuza eMampondweni. Kumnandi kwakunzima kakhulu ufika kwami. Ndingasazi nesasithetho zapha. Amen. Kodwa ndahlala. Amen. Ngoku ke uzuhlale abantu bebengena apha ekhona uTata uMthathi bangene nangoku kukho wena ungabagxoti. Amen. Yonke into iyedlula. Amen. Abantwana bawuthize baqine babone wena bomelele. Andizuthi ungalila ulilele ngotsini. Amen. Wagqiba usula inyembezi uthi kwa ujonge into zokuye nakho. Amen. Ngoba uzawulahlekelwe. Amen. Baninzi ke baza kuza babe baninzi. Uyayibona bathi akekho ngoku baza kuza uzawubona nongazange wababona. Athi ndikubhuti wakho mna ndingumzala wakho. Uyayibona uphideke. Yile nto ndithi ke ngoku ntombi yakwaNyawuza uthi qwa ungakhawulezi uphendula. Amen. Uthi uvule apha. Amen. UThixo ke kukhona. Ngithanda uDavide. Amen. uDavide uthi wena ungumalusi. Uyakwalusa ke uThixo Manyawuza uzakwalusa uThixo. Ngoku umalusi ke uya njengoba ngoTata uMthathi umalusi ukhangelana le yayixhwalelayo. Uyazibona zonke ezininzi. Amen. Kodwa ajonge athi hey ayikho leya. Amen. Ngoku ndathi ndawufika apha kwaKhodetha ke ndafumana uthando. Amen. Ndandikade ndiqonda ukuthi xa ndixelelwa ndifowunelwe ngoku kuthiwe kubhekwe endaweni ethile ndilwe kumamehlo. Hayi bo ndixelelwe ngoku ekuseni athi hayi kunjalo. Ndithi ndawufika nam ndifike ndithathise. Amen. Ungathi hayi ndiqhutyulwe. Amen. Ngoba umntana uMthathi ebevuka nje avuthule aye. Amen. Empini. Ngoku ke thina ke singomama bokuthandaza. Amen. Asithethi kakhulu. Umama othandazayo akathethi kakhulu. Ngoba awungeke uthethe kakhulu uphinde ukwazi ukuthandaza. Amen. Awukwazi uthethe kakhulu uphinde ukwazi ukuthandaza. Angeke. Abatata ke bakwaKhodetha bomama bajonge kuni ukuba nibathandazele nibathanda. Amen. Siyolulwa ke apha. Xa irongo into irongo. Amen. Xa irongo. Hayi ke andithethi ke ngu-MC wethu osivulela inkonzo. Iba irongo. Amen. Ngoku sesamfunda. Amen. Sesamfunda. Akakwazi ukuthi yiyo noba ayisiyo. Amen. Sesamfunda sihambe naye indlela ende kudala sihamba. Amen. Kudala sihamba naye engeyiyo ayisiyo. Amen. Hayi ke andizuthetha kakhulu ngopress wethu umzali. Amen.
bade batsho abasenyanga ngoba bakhona bakwakhatheni baziyo bakwanyanga bathi basenyanga bathi hayi upresi wenu ngumzali. Amen. Andithethi ke nothetha yazi uThixo uza kumsikelela ngeyona ndlela ngoba unqonywa nasenyanga kwakhathi kuthiwa ngumzali sithi sawufika pha sifike kumnani. Amen. Ndiyaxolisa kakhulu ngokuba ndihlale phansi ke ngoku into endifuna ukutsho uhlale emthandazweni. Amen. Ngo-12 emini ngo-12 ebusuku uThixo uyakuvusa 24 hours uhlale emthandazweni. Umthandayo wenza le nto ayithandayo. Into yenza kuye ufuna yenza kuye. Haleluya. Ngoku xa uzawuphinda le vesi ndifuna ootata ababini ne abangenasisu side. Utata uPresi usebenza ngexesha. Ndicingela yena nesigqiba sakhe banemithingi etanco lisuka apha qha utheke ufuna uba khona. Haleluya. Amen. Bangabuyenze kakuhle khawuphinde ngala 5. uYesu walila Mandibonise umkhulu Nkosi Mongameli otata abakhulu bakaKhothezi isifundisi ifamily yakwaBawukhawuta abanohlala balapha akwazi ukuthula abamagazi njengomshumayeli wendaba ezilungileyo siqale sathuthuzela abantu esitendini bawumagazi bekusijwile ngapha njengomshumayeli njengoba bethuthuzela ngapha siyathuthuzela ngapha esitendini singena indawo ezininzi sathuthuzela eziofisini ngokuthi mandimekala bengekama abantu sikaKhotheza kuba silahleke bawumagazi kakiwe noba abantu ingenephi umpostile uPaul unendawo ethi makabongwe uThixo wethu uyisewe Nkosi yethu Yesu Kristu onako konke ukuthuthuzela asithu
asizanga kwenza nto mama umthathi koko ukhona sizokufaka lo uzawungena enhliziyweni uthi umhlanga phambili uyintoni umsebenzi wakhe yabona ke thina abantu bangafundanga siyathanda ukukhumsha what is your prescription hallelujah uzamfunda ongafundanga otherwise uyayifuna lento ingangaske yintoni umsebenzi wakho sithatha ngendoda madoda sithatha ngendoda ibisinikala emsebenzini wakho indala nje kodwa iphakama ngokukhawuleza ibe yindoda fresh yintoni umsebenzi wakho to destroy say my prescription is to destroy hallelujah yanyanzeleka kaloku eParlamente kukho abalawulayo kukho abaphikisayo kunyanzelekile babe khona abantu abadestroyayo ukwenzela okubime le nto subagayeka ibe ngumsebenzi le ndoda baba umagazi bendirhalela ukendime ngcotshe kodwa ngenxa yexesha endithethwa ngendoda nam ndizonyathelisa isitampo ndizonyathelisa wam umnwe okokuba seyingqina njengoba kuzokwamkelwa thina sizongqina indoda amadoda ningamlileli mama kufikelela ixesha lokuthi kuthi wonke umntu unomda wakhe ndiyayithanda le ndlela ingakaske indoda ithusha ukuthi qwaka nabene kubuhlungu nje kuthi uthi uPawule ukufa kuyinzuzo ukufa kuyinzuzo ukudla ubomi kunguKristu yinzuzo ukufa bakhona abageyinayo ngenxa yento bithathwe le ndoda isefresh ingetywa ngasixungu kuyageyina ekhaya kuba thina ikowethu lisemazulwini iyazithanda indawo
yeka ba umthandi okhawuto ngqondo ibulisa manyawo sisihlebo sami ndikhangela usinazo intombi yalapha khangela usinazo into ebamba usilo kumkhangele ndifuna usinazo sizomcula le vesi sobabili amen uyabona xa uswelekiwe abantu iba ngathi kubo baselishweni balibala la vesi bawusibemani yathi libekwe lizembe komncinci nakomdala namhla lethuma Yesu olu olwandle losabeka
sausage bebabrayela yona okanye la masi kodwa mamthayelo beke bafika phayendini bathatha izihlangu bazibeka kuthi besithi utata wophelele othela mama wophelele
amabili esetyenziswa ukuba umthathe mhlawumbi ezile noma ngu-azile noma ngu-ezile ebelokhu amkhwaza pha xa kufuneka kuthunywe umuntu apha e-ofisini awakhe amadolo mhlawumbi ekufitshane namhlanje akhwaze pha ezile khawuleza mntanam abale ezile eze ayokwenza le nto kufuneka yenziwe uba umthathi mamanyawuza ebephila impilo yokuthi sisicaka sakomkhulu ebathi sele kuzawuthunywa umuntu osezantsi kuye aqhiphule loo mali abheke everything umdala kum umdala nokabanye ebengasidendisi kodwa ibinto ingaphakathi kuye thula kafamba thula nyawuza thula thatha kandayeni hlamba ngobethe naba ngoku ucinga uba umyeni wami ebesithini ukwenza kamanje unendoda apha enebhruke nomlenze omnye engusinazo ekhamele nkosi Yesu amen imastraight ngoku ulungele ukungena kule meko ebekufundisa yona yokujonga ikhaya lakhe neenkomo zakhe ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen nale family amen sibhethi into endiyithandileyo kulo mzalwane uyona njengibelele ezantsi wenzeni ndinqabileyo uthe awubevelile xa kubuzwa ungowabaphila abantu wathetha inyani zodwa wathi ndiphoseleni ngaphandle wathi ndiumebhere wamahebhere ndiyamoyika uthixo umntu ongamoyiki uthixo haleluya xa ndizawudlula ngecawa ndathi umgelwana phaa ebandleni itha ivesi ibibekwe phaya zathi zakumleka izinja yabaleka imbila yakhelelweni ngaphezulu ilekwa zizinja haleluya uthi umfundisi xa eyizoba ladlula ixesha lempilo haleluya sithi ngoku imbila ezilekwa zizinja amen izinja ezikulekayo susikhongotho uzilinganise xa wena baleka ubheke ngoba wasithi ikhongotha nawe ukhongothe sizawuthi izinja zakhongotha haleluya xa efemini lasekhaya khulula mtata umthathe amen ndifuna ukuthi ke ntorhwana xa ndizawunika utata upress amen ndicela kulaa ruthi yase-side B uchairman abe namazwi ambalwa kwenzela uba emveni kwakhe kuzophakama upress ngoba upress ixesha selimshiya amen ndiyayibawela ke into ethi xa utata upress ephakama amen xa ndimnika indawo aphakame nee-veterans zakhe kukho igwevu apha i-veterans amen enqwenela ukuthi xa kuphakama upresi nabo baphakame ngupresi oyawubona uba ithini into yakhe amen kanti bawela xa ndizawunika lo mtata wase-side B wagqitywa wahlala phantsi wathwani makehlale phantsi makehlale phantsi
imphathitheko. Sibulise kupress. Sibulise kodata bakwaKhodetha, i-veterans kaKhodetha udata balapha. Sibulise ikwayare lapha kaKhodetha. Sibulise nomzi wonke othe nqwadalala apha namhlanje. Lo mzi wakwangcombe. Sibulise nekhaya lakwaBawumthatha, ifamily yakwaBawumthatha. Before ndithethe bendicela eza veteran sapha eSide B route siphakame zizomapha ecaleni kwami. Ndiyacela eza veteran seside Side B, ndibuye apha njengelungu okanye uchairman waseSide B. Andiyonto ngaphandle kwabatata. ISide B route asiyo ngaphandle kwabatata. UBawumthatha bengeyonto ngaphandle kwabatata babeyapha. Andizuba nawo amazwi kakhulu othetha mhlawumbe ngaphambili. Ndizawucela uBawutshaya abe namazwi azawathetha ngoBawumthatha ngokwaseSide B route. Kodwa ngokuma kwami apha njengochairman ngingagqithisa nje amazwi athi andizanga nanto emhlabeni. Kuyabonakala ke ukuba ndawuphinda ndingaphethanga nanto. Uyehova onikayo. Ikwanguye othabathayo. Ubani na unokuma endlini kaYehova. Ubani na unokuma endaweni yakhe engcwele. Ndifuna ukuthi ngozandla zimsulwa unhliziyo enyulu. Ungconde lowo Bawumthatha. Oyena muntu uzandla zimsulwa ndimaziyo inhliziyo enyulu usondele kum Bawumthatha. Kodwa ke andizugqitha kuloo ndawo Bawutshaya. Ndizawuthi ifamily mayilamkele okwenzekileyo. Ukuhamba kaNgconde sekungabi lulutho. Sekungabi lilize. Besize ke siSide B siphethe nje ilizwi elikulavesi kwilandumiso kaDavide yama-23 lavesi yesine. Isithi lokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andiyikoyika kubi. Ngokuba intonga yakho umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Amazwi ke besiwaphethe siSide B sizabanika ifamily. Sisithi siyayazi ngoku basethunzini lokufa. Nanga amazwi ke athethiwe apha abantu bathethile. Sebayazi ukubana intonga leyana ebathuthuzelayo. Imimoya yabo ilungele umsebenzi kaBawungconde. Bawutshaya ngicela uthethe ngoBawumthatha inkosi. Mandibulise umzi wakwaNgconde yonke la family. Ndibulise abaphathi bam bakwaKhodetha bonke. uNgconde ufikele kum eSide B. Naba tata bangapha kokoti. Lo tata uhlele phansi. Ngo 205
ungconde bendingamazi ndiyokumazi ngalamini afika phaya afuna umsebenzi eside B. Lo tata ufike kulaa nyaka unyaka olandela wabutshelmani hayibo okukhuthala yonke laa nto yayibangela laa nto yayibangela laa nto waphinda laa tata wenza inqaba into ngasoze ndiyenze nam ndade ndokufa nam okwam ngazange ndayenza laa nto wayenzayo so salalelwa inantsika yethu ilungu lethu ngapha eBeaufort West lo esesibhedlele wathatha ibhaki yakhe wawuthatha ilalungu petrol yakhe saba ngamnika ipetrol akayifuna ungcotha uyafika ngelo xesha nditsho ukuthi lo tata uthe uphuncuka kwakhe apha kuthi apha esayiphi salahlekelwa wabaleka utsho esayitsini esayitsi wathinjwa apha hey timukhodeta ngo hayi saba ngamphutha hayi wathimbe ungconde ukhodeta pha phezulu ofisi yethu weBofu nditsho ukuthi ke laa tata ebekhuthele kakhulu njengoba esitsho nje abantu ebengeva ntambo laa tata lo amanga hayi ebekhuthele kakhulu kangangokuba abantu sebethethe kakhulu ngaye ndifuna ukuphazamisa fune nokuba ndilibazise njengoba sakuthiwa uplasi yakho Nkosi laa tata hayi silahlekelwe sayiphila tsho ukuthi enkosi ezinkosi noko sinawude sithethe sonke inkosi Amen. Kanoma ngenyawo ngihlale phansi ngoba ngikufundisi. Konke masihlabelele emangcwele, siphakamisene upresi, siphakame sonke kuzothetha umuntu omkhulu. Amen. Izaqala izochopha abantu. Mandenze ngelihlobo bekuphakanyiswe mina ihamba no former president utata uSpearman bakhona ke bonke la team yakhe basaphila shem bonke ndifuna ke ukuqala ndinike yena njengomuntu omdala ndiphakamisela ndibhekile ndinike yena ndawugqibezela tata uSpearman ngiyamnyamezela
andinamyeka angaphume engathethanga ngotata uMthathi ngoba utata uMthathi mna ndimthathe kubo makaqala athethe ngizogqibela enkosi tata hey molweni nonke mzi kaKhodetha noba bebevule le nkonzo inhle kangaka nayo wonke umuntu olapha kaloku ngokombutho upresi uthethe ugqibeleni ngokombutho ngoku asinode sithethe thina engathethanga Nkosi yoxolo bebenathi ke kulo anduzuya kude ndithi ngesivuma sithi sivume kakhulu ixesha lixesha ingosi nxe kumzi icinga lo mfana sithetha ngayo haleluya sicinga ngayo onconde nomanyawuza manqale kule ndawo ithi sonke singamangcwababa qho unyathelo ukufaka kuloo ndawo nxe zokwanconde nofako hlangano kwehlanga uThixo yena beyazi lemini thina besingayazi samfumana phi umuntu onjengomthathi samfumana kuzawufuneka upresi acinga jonga ngoba ubamba uyoxola mhliba nani bodada mkhwala ubamba nthethe lento endiyithethayo abanye abantu kulo mbutho waKhodetha benze ngenzuzo yozonza imali but umbutho lo bengawuphili incakasane hayi umbutho lo ubaphazamisa kodwa uMthathi uyafika nivile history yakhe uyafika ebelapha estation kulo mfana uyana now wamuka pha kubo samthatha press ke ngokwethina samjonga pha eofisini saboma ke nangu wasebenzela lo mbutho kaKhodetha ithubelide uThixo Moses siphengo sipha omnye umphenye into omnye umphenye into unjalo uThixo esimkhonzayo uMthathi ke ngoku uwele kulo mbutho ebewuthanda ngoba bebhalwe ngemva nangaphambili apha kuthi bakhona abantu abahamba lonke ilizwe lapha eKapa apha kuthi khona abantu abangazohamba ezinye indawo ngoba phila umbutho ngaphambili nangemva ngathi ndithethe isiXhosa esirayithi kodwa uMthathi uhambe usophinda kuye but ke indawo esiyithandayo apha kuye ile ithi kwintombi yakwaNyawuza sasidityaniswe nguThixo sobabili saze sathi kuhluphekeni kwethu nokulunga kwezinto zethu nokugula kwethu sakohlulwa kufa kunjalo kuThixo simkhonzayo ntombi yakwaFako uxola ngoku nabantwana umyeni wakho uhambile uhamba indlela ende le ndlela inde kodwa ihambe sicela loo nto mzi kaKhodetha and okwesibini funeka sazi le nto iinkwenkwezi ziyashiyana ngokuqhaqhawo ziyashiyana siyazi uba xa sokwamkela umphanga u-1 2 ele sigoduke kodwa sikwazanga phela siyosixolela namhlanje imini kaMthathi isiyachaza ukuthi aphinde simbone sohlukene nomfo kaMthathi uyophumla uThixo ke unje uthi ngoku sihambayo kanti sowudiniwe uThixo ukhulule athi hamba uyophumla nangoku ba kunomuntu pha ngakoTito pha athi aseshe uzofika ndoda nganye mama ngamnye udwele ipilisi epokothweni siphila lomhlobo siyayifihla sasixelelana siyayifihla ngalo mazwi zona kupress kodwa ngoku masikole uMthathi akawuphinde simbone kamba xa bekuthumba iyavuka mhliba xa bekuthumba iyavuka bone athi kwa pha imkhenkceni azosiqoba kodwa ngejele lomoya sibona Nkosi
Enkosi bawuNzundu. Mandiqalele ke ndibulise kuwe mphathi nkqubo bawuMaqhaza. Ndibulise i-former president zakwaKodeta. Ndibulise i-chairmanship yakwaKodeta. Ndibulise omama bombutho bakwaKodeta. Ndibulise ifamily yakwaNgconde ngokwahlukileyo neyaseMampondweni. Ndibulise izihlobo nezalamane. Ndibulise ukuhlala kwalapha eSIB. Nditsho kuye wonke umuntu olapha nongelolungu nakakade baninzi abantu abalapha ndibabonayo. Amen. Namhlanje siqhawule icingo msikaKodeta. Senze umsebenzi obesesiwuyekile singawenzi. Xa kuwe umuntu erutini besithi mayihambe iruti leyo ineso sahlakalo iyokuvela. Kuthi lowo unqwenela ukuhamba nayo ahambe nayo. Namhlanje siqhawule icingo sizaphula umthetho ngenxa kaTata uMthandi. Umbutho uye wafuna ukuphakama wonke. Sathi mabaphakama abantu bazokumkela umphanga kaTata uMthandi. Zizizathu ke bawusilo zomuntu. UTata uMthandi akudalanga lapha embuthweni. Kodwa ngokwemisebenzi yakhe simbeka pha phezulu. Ebudaleni usiwa yimisebenzi yakhe simbeka pha phezulu. Ndizawuthi kancinci uTata uMthandi mna ndifikele kuye kwelikapa ndiyikwekwe. Ndizawubuya umva kancinci kodwa ndandiphangela naye emva ndiyikwekwe kudala nantsika Songelo ndiyikwekwe niyandiva mos. Naku umkhulo wakhe ehleli pha yithi bawuNgconde bakubona. Naku umkhulo wakhe ehleli pha. Ndandifikele kubo kwelikapa ndiphangela naye ukuba uMthandi. Ndoluka naye indoda ndiphangela naye emsebenzini. Ndasebenza ndathi mna ndidiniwe kuphangela. Ndazojoyina eteksini. Ndangena apha eteksini ndazinza futhi. Wabuya uba uMthandi wazawungena eteksini. Unecreside emhlophe sisaphangela ebalekiswa ekhala amaphepha emveni kwayo. Kuthiwa nguTshebeleza. Igama lami ngizalazi kuthiwa nguTshebeleza. Nomnqozi omkhulu ongaka 10 gallon nomnqozi omkhulu wamafama. Xiba wona balekiswa nomoto ezweni kodwa akatshayisi umuntu endleleni. Ndizama ukuthi ndiyamazi uba uMthandi wayekhuthele enje emsebenzini. Okukhuthala nako wayedacengwe ngabelungu. Ngeweekend kuthiwa man uyasebenza Vincent but uyangcola wenza inoise eninzi. Abanye abelungu balela apha encane kwethu uyaqonda sisebenza apha thina ama-next door alele. Unenoise eninzi ayenzayo uba uMthandi but umsebenzi wakhe kwindawo akuyo uyahamba. Lo msebenzi ebewenza apha emsebenzi apha eteksini usuka nawo le ebesebenza ngehlobo napha. Ndiyamazi udaliwa yonto ayifundayo. Ndizama ukuthi ke family yasekhaya akekho umuntu ozayithatha indawo kaTata uMthandi.
akekho umuntu ozayithatha indawo katata uMthatha. Ebeke wayithatha inyanga kwenye igame esekhaya. Sathi mayikibambe enye indoda. Hayi andizoba sayibiza ngegama. Zangilunge. Akekho yemsehodeni sekhaya enduhleli kamandi kokwabo. Lesini kule indoda. Xa kuthiwa mfondini into ethile ufuna ubetha abantu. Ndimcela ungandixokisi. Akekho umuntu ozosivala isikhewu sikaba uMthatha. Leyo into funeke siyithethe kumnyama kubomvu. Kodwa ke ndifuna ukuthi ke kweli khaya masimkhulule nagoduke uTata uMthatha. Sebenza kakhulu embuthweni. Izinto ezininzi asizazi nangoku. Besingazi neholo yenu uba kanene iholo sizalifumana njani. Kuye umuntu ebehambela izinto. Saphuthalaza kwade kwathi hayi ingathi liyafumaneka. Eli sifuna ukwenza kulo i-memorial service yakhe uTata uMthatha. Ingase siyokuvusa simbuze Tata uMthatha kanene wawuqala udibanise into nantoni. Kodwa uba ukhona umuntu ofundileyo kuTata uMthatha uzawuvela. Asizungqama futhi. Oh tata noba ngubani simbeke ecaleni kwethu. Ngeke soze siyenze lo. Umgqibelo necawe uTata uMthatha bevula ukusuka yonke imihla. Akanantsuku umnatha endiphangeli namhlanje. Uyonke imihla bede simsizele Tata uMthatha ngokupumla ngenantsika ngecawe. Awufuni uphumla uTata uMthatha. Ndithetha le ndlela ebeyiphila. Bewuthanda umbutho kaGodeta ngaphakathi nangaphandle. Yilonto ke sibone masiqhawula icingo mhlala ngaphambili ke siphakame sonke sizoba lapha. Umbutho ke kaGodeta ndiyacinga ba i-memorial service iza kuba khona ngolwesina ngenza izaziso ndenzela into yoba sithileke umuntu angathi kandive izaba khona i-memorial service kaTata uMthatha. Eyoba uzawufihlwa nini uzawuphuma nini kuzakutsho umuntu welikhaya ndizongena kuloo ndawo ndingenela nto uba i-memorial service kaTata uMthatha izaba khona and umbutho uyinxalenye yokwenza umsebenzi kaTata uMthatha. Awufuneka ngawenza umsebenzi noba ungakanani naso singawenzi nothi kuTata uMthatha ngoba sifuna elihlobo ebelilo sibe lilo apha kwakhe. Apha kwakhe funeka sibelela hlobo ebelilo kuthi uthandwa ngumuntu wonke ba uMthatha. Bekhala nabakhwela itrain ubufike pha kuTata uMthatha. Tata ndiyashota ndifuna uthenga itikiti letrain uyamnika akabuzi uba kutheni ungakhwela apha eteksini zethu. Hayi uyamnika. Bekukhala nabo ke ngoku wonke umuntu ogqitha pha yakhala. Wonke umuntu siseza amanzi. Zama ukuthi masimkhululeni bantakwethu agoduke uba uMthatha. Andizokuthetha kakhulu ba uNtsondo. Ndiselithi ithuba sisezawumana kwi-memorial service. Nizawuva imfihlelo zethu pha. Nizawuva imfihlelo zethu pha. Ba uMagaza andizungena. Ndube ndilivile izwi lakho andizungena kulo. Ngenxa yexesha tata. Ngenxa yexesha andizungena.